San Marcos Kapitulo 3. Iti na minsan nga ipapan manen ni Jesus iti sinagoga, adda lalaki sadyay a paralitiko ti maysa nga imana, adda tattao amang palpaliiw ken Jesus, no paimbagen na ti lalaki iti aldaw ti panaginana, tapno adda pang pabasulan da ken kuana. Umay ka ditoy. Kinuna ni Jesus iti lalaki, ket sinalutsod na kadagiti tattao. Anya ti palubos ti linteg nga aramiden tayo iti aldaw a panaginana. Tumulong, wenno mangranggas. Mangispal iti tao, wenno mangpatay. Ngem nagulimek da. Si pupungtot ni Jesus akimita kadakwada. Nupay kasta, inay-ay na ida gapo iti kinatangken ti ulo da. Unnatem ta imam. Kinunana iti lalaki. Inunnat ti lalaki ti imana ket imimbag. Rimwardag ti Fariseo iti sinagoga. Nakiuman da adagos iti sumagmamano a kaming ti partido Herodiano. Nagtutulagan da no kasano ti panangpatay da ken ni Jesus. Nagpakni ni Jesus ken dagiti adalan na iti igid ti danaw ti Galilea, ket simurot ken kuana ti adu a tao. Naggapuda ije Galilea, Judea, Jerusalem, Idumea, agraman kadagiti disso iti ballasyo ti Jordan, ken kadagiti luglugar nga asideg iti syudad ti Tiro ken Sidon. Napanamin dagitoy at tattao ken Jesus, taado ngamin tinadamag da nga aramiden na. Gapu iti kaadu ti tao, binilin ni Jesus dagiti adalan na nga isaganaan da iti bangka tapno saan a madikpit. Taado ti inagasan na ket agdidenuron amin dagiti masakit nga umasideg asumagit ken kuana. Tunggal maimatangan dagiti tattao alinuganan dagiti dakes nga espiritu, agpakleb da iti sakaanan na sadayikis. Sika ti anak ti Dios. Ngem nainget ti bilin ni Jesus kadagiti dakes nga espiritu nga awan pangibagbagaan da iti kinesiasino na. Simmangat ni Jesus iti maysa aturod ket inayaban na dagiti kinayat na. Napandaken kuana ket pimili iti 12 ket 2 a dinutukan na nga apostoles. Pinili kayo a makikadkadwa kanyak. Imbaga na kadakwada. Ibaon kayon tupay amapan mangas kasaba, ket maikan kayto iti pan nakabalin amang paksyat kadagiti demonyo. Dagitoy dagiti 10 ket 2 a pinili na. Ni Simon a pinanaganan na iti Pedro. Da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo, pinanaganan na dagiti agkabsat iti Boanerges, kayat nasa Uen, anak ti Gurrood. Andres, Felipe, Bartolome, Matthew, Tomas, ni Santiago nga anak ni Alfeo, Tadeo, Simon a Patriota, ken ni Judas Iscariote anang lipot ken Jesus. Nagawid ni Jesus. Adumanen at tao tinaguumong ket saanin ang masango ni Jesus ken dagiti adalan na timangan. Apaman anadamag daytoy dagiti kabagyan na napanda iti ayan ni Jesus tapno ipanaw da. Agmauyungen, Kun kunangamin dagiti tattao. liluganan ni Beelzebub, Kinuna ti sumagmamano a maestro iti linteg a naggapu ijay Jerusalem. ti pangulo dagiti demonyo ti mangmangted king kuana iti bilag, amang paksyat kadagdakas nga espiritu. Isut gapuna nga inayaban ni Jesus dagiti tattao ket sinarita na kadakwada ti sumagmamano a pangarig. Mabalin aya a paksyaten ni Satanas ti bagina metlaen. No agbibinusor dagiti tattao iti maysa a pagarian, marpuok dayta a pagarian. No agririri dagiti kameng ti maysa a familia, marakrak dayta a familia. Ngarod, numabingbingay ti pagarian ni Satanas, ket agdidin nadaal dagiti tao na, di agpaot, ket dumtengen ti kanibusanan na. Awan makastrek iti balay tinapigsa a tao, tapno italaw na dagiti sanikwana. Repeten na pay nga umuna tinapigsa a tao, santo agsamsam iti uneg ti balay. Laglagi penyo, ama pakawan amin abasol dagiti tattao, ken amin nga isa sa uda ama ibusor iti Diyos.
Ngem pulos, adinto mapakawan ti siya sinuman nga agsao, iti maibusor iti Espiritu Santo, ta nakaaramid iti agnanayon a basol. Insao ni Jesus dagitoy taadda sumagmamano ang nagkuna. Linuganan ti dakes nga espiritu. Simmangpet ti ina ken dagiti lalaki a kakabsat ni Jesus. Nagtatakderda iti ruwar ket nang ibaonda iti mga yab ken kuana. Adu at tao tinakatugaw idi itilikmot na. Adda ni nanang mo kan dagiti kakabsat mo alalaki ijarwar. Kinunada, Masapul da ka. Siya sino kaditi inak? insungbat ni Jesus. Siya sino kadi dagiti kakabsat ko? Kinita na dagiti ng lawlaw ken kuana ket kinunana. Kitaan nyo, adtoy ti inak, ken dagiti kakabsat ko. Tadagiti agaramid iti pagayatan ti Diyos, isuda dagiti kakabsat ko, ken ti inak.